Aprangsi KARDOM kadukawi KARBT 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fanstami lapen nali tum jongsi army labangso awering warsa claiming tung polte nali tum labangso video kicheng pen kijut an lang igon lapen nali tum details bang labangso video arlosi thek bon long ikpo lapen nali tum jongsi labangso YouTube channel na anta subscribe krelang polte kaching hon pen subscribe igon lapen adu hestami bell arjan theklang hodak nali tum berik denon lala pulte monon pinili ajat update le labang so YouTube channel long upload sitami nalitum a mobile long an notification nang le penalitum stame berta kachini da pranya falla la si pada depen penalitum stame subscribing on la pen labang so video jong sinalitum kilang pening sampulote video share igon la pen like comment labang nalitum kaching hon pen pigon tangte pini labang so aworeng warsa ya puthakle thiak pen stame chithan ponona la pen lang ponona Thot nili dak nali tum phanang than pachini pon ekpo army AOC Recruitment 2023 details pa nili dak nang li tum phanang than pachini pon ekpo lapenda organization name bang dak army ordnance crops mate AOC lo lapen apply process bang dak nang li tum online se apply nang ekpo lapen total da vacancies bang 1793 an apusto lapen job location labang ke all India lason da taxi dak salary lang dam lopde 19900 an long pon ekpo lapen 56900 an ang litum dak pen long pon ekpo lapen apply last date bang dak 26 February 2023 mate labang so chiklosi last date lo lapen postman bang dak tradesman lapen fireman apos lapen puthot nang litum phani nang than pachini pon ekpo army AOC Recruitment 2023 age limit nili na piklang pon ekpo nang litum phan dak maximum age 18.25 ang bong molom abang phu mate abang pinang po lapen application fee bang dak UR mate OBC EWS atuma phandak pharo SC pinang po lapen SC ST PWD atum phan bang ke sikai si da pinang ne lapen UR OBC EWS atum bang ke 100 rupees pinang labang ke nalitum online CP ignang po lapen army AOC requirement vacancy details nili dak penang than pachini pon ekpo aprang sida category UR tumhan abang tradesman along 508 an pipon lo lapen lason se fireman along 222 an do lapen total 730 an do pon iglo UR tumhan lapen EWS tumhan da 124 lapen 54 fireman along lapen total da 178 an do lapen OBC tumhan da 337 an pipon lo lapen 337 ki people la bangke tradesman along lo lapen fireman along 147 an people la kadu ka weapon dak 488 48 ando lakson dak taxi SC tumphan dak tradesman along dak 93 do diakta 183 do 87 do lapen fireman along 81 do dak total 268 an aposto lapen SC tumphan dak 93 an people lo tradesman along lapen fireman along dak 40 lapen kadu ka weapon dak 133 an pipon lo ST tumhan ase ningke hang abang phu abang phiatum nali tum jogdun igi pulte jogdun iktame ningke hang atum ason dak taxi dak total vacancies 1793 an dak pipon lo lapen on army AOC requirement 2023 eligibility lag langdam lo pulote fireman afan education bangke 10 pass ta chok ajat school recognizement ta chok lapen tradesman afan ta dak 10 pass ta chok lasining ke hang abang phu abang phitum metric pass atum nalitum traidun iktame lapen jogdun iktame lapen postman dak tradesman lapen salary abang ke 18000 level 1 pen long pon ekpo lapen fireman atum dak 19900 an dak fireman atum dak long pon ekpo ason thak thak se army AOC tradesman and fireman state wise we can see dak thak pon bang ke lason lo region da eastern atumhan state Assam lapen Nagaland Uttar Pradesh atumhan fireman around 69 lapen tradesman along 193 asan thak se da western Delhi Punjab Himachal Pradesh Haryana atumhan da dak lason thak se dak state wise thak pon iglo puthot dak selection process bange physical practical lapen skill test lapen written test lapen documents verification lapen is medical examination dak en ponpo lapen physical endurance test banali tum dak pen 1.5 kilometer
card unang po 6 minute ang bong lapen carrying a weight 50 kg to a distance of 200 meter in 100 second 50 kg nalitum inghor pens tami 200 meter dam unang po mate card unang po 100 a second pen lapen for I the son thak thak sidak pen an nalitum dak thek polong ke to lapen details manili female to monta la son thak thak lo dak ke tok po nalitum lang igon lapen height bang ke nalitum lang pon igon labang so article nili video description alang pik dat po lapen nalitum lang igon physical dak la son test nalitum below dak tok ek thailo lapen syllabus nalitum dak pen long ikpo general english kan ana marks ma la question lapen dat bang important dat dang start bang ke labang so ciklo 6 pen si start pon lo lapen labang so ciklo 26 si last date lo lapen song bon nalitum prabjin pen apply dun igon lapen official website nalitum dak pen long pon ikpo lapen labang so article long wanglote nalitum la click here puthekloi apply links dak pen stame nalitum long pon ikpo lapen notification official notification nalitum download I pulte nalitum labang so article long wang pen stame download ikme lapen nili long stame labang so official notification mang do iklas nalitum jong 19 niliphan na humri ingon lalo ning ke hang abang phu abang phitum ke claim dun jining hang do pul nalitum prabjen pen ki jog duni afansi nilihin pen stame tuning rig lo lapen nalitum ne jog dun des stame ki jog dun tum do ta hai mene las nalitum labang so video ka an ma share un nalitum share go lapen nalitum labang so YouTube channel labang ting ni pen subscribe ngon lapen parni simulam video lang le lang pulte nalitum video ki jut molam arjan thekdeng dak ber pen nalitum lang dam ikme tangte pinya video long bangla anchalo la sidumi thak me ka do ka ve karbitich 2.0 YouTube channel long kelang ra do an fans tame nilihin pen kardom